Dari saya. Kenalan dulu dong, langsung kenalan, langsung kenalan. Langsung kenalan. Iya. Lama banget. Saya Lucy. Saya Nola, ini Saya Widi. Iya, Widi Ibu lagi dong Widi, kenalan. ya. Saya Cynthia deh kalau gitu. Iya. Kita bertiga tergabung dalam Charlie Angel. Iya. Kita senang sekali deh kedatangan Iya. abang-abang semua. Iya, ganteng-ganteng Gimana, banget, iya. ya. Udah kenapa mulut tuh wangi? Udah ngomong dong. Aduh, Po, banyak bener sih tamu laki-laki kesini. Po punya piaraannya banyak ya. Iya. Po, kenapa ya? Nanya. Rumahnya Purni di Saya mana? Jian Fahira. Iya. Panggil saya Cici. Bukan, dia bukan nyari Jian, nyari Rini. Oh, ini yang tinggi, yang cantik, rambutnya panjang. Oh, Pokoknya iya. beda banget deh sama Mpok deh. Dia rumahnya jauh ya. Jauh ya, Tak. Saya Rini. Anak saya juga Rini. Anak saya sedang menjahit. Kalau perlu dijahit, saya. Saya. Mas, nyari ini kan? Nih, rumahnya sini, jangan ke situ. Wah, itu mau keong racun semua. Sini. Racun daripada lu, sapi perahan. Enak aja sini yang gua peres. Ini, sini, sini. Balik, balik, balik. Ini kerjanya nakut-nakutin orang dulu. Soalnya ada di beringin. Aduh, masa ada empat lelaki kita nggak laku-laku sih? Gimana dong? Makanya Udah deh, kok lu suaranya bisa berubah begitu sih? Udah deh, Po, nggak usah ngurusin Tata. Sekarang kan kita kesini mau ngurusin Po. Sekarang kita ke salon, kita nyalon, kita betulin rambut Mpo ya. Iya, kalau gitu gue ganti baju dulu kali ya. Iya, tungguin ya. Oh, iya. Kok, mak, rambutnya mau diganti? Kayak gituan. Rambutnya ganti aja, model cat yang abu-abu monyet gitu. Lu rese. Rambut udah bondol kayak puyuh begitu ya, mau ngapain? Lu kan sapu-sapu, lu berisik, lu udah diem aja, kenapa sih? Lu ngomong mulu jadi dia jadi keribetan. Ini kan barang dagangan gue jadi nggak laku. Lu kalau sampai nggak jadi nih, lu yang gue cincang lu ya. Apa Jangan urusannya? sembarangan sama Apa gue. urusannya? Apa Lu urusannya? tau nggak? Ya, kemarin 5 orang gue. Ayo maju. Mati. Lu mau gue bikin mati? Lah, emang nggak salah, apa? Ajar lu lama-lama sama gue ya. Lu nggak tahu siapa gue? Gue Samson, tau nggak? Hah? Lu muka kayak Doraemon masih bertingkah lu ya. Bulu keteknya banyak nggak? Mau diapain? Kan Kak Samson kalau dicabut bulu keteknya jadi lemah. Bulu keteknya ada nggak? Oh, bau itu mah nggak mau. Tak. Pati, cepetan Pati. Pati. Lama amat sih dandannya mau diapain lagi sih? Udah lu nggak berubah deh kalau dandan begitu aja nanti di salon. Pati. Rin. Iya, Bang. Bang Mali. Dari mana, Bang? Ya, pulang jalan-jalan. Oh, pulang jalan-jalan. Nih, buat Rini. Makasih ya, Bang. Oh, sama. Ih, warnanya merah lagi. Keren. Iya dong, tandanya berani. Tapi, Ayah lebih suka bunga bang, Bang. Lebih suka? Bunga bang. Ini kan bunga dari Bang Mali. Oh, jadi sama aja ya? Sama aja dong. Aduh, Bang Mali romantis amat. Aduh. Pijitin ah. Rin. Iya, Bang. Kayaknya kalau kita ngobrol di luar ini pandangannya kurang bagus sama orang. Oh, gitu ya, Bang. Jadi kayaknya nggak pantas banget dong. Ya kan? Mm-mm. Kayaknya kalau nggak keberatan sih gimana kalau ngobrol di dalam aja. Tapi, Ayah takut sama bini abang. Takut kenapa? Iya, habis kayak itu, Bang. Kayak apa? Malampir, Ayah takut ah. Alah, biarin aja. Dia mau urusan dia. Dia mau nyebur, dia mau kanyut, biarin aja itu urusan dia. Begitu ya, Bang? Nggak usah mikirin dia. Jadi kalau mikirin dia, konsentrasi kita hilang. Oh, emang dia kemana, Bang? Abang nggak tahu? Biasanya kalau emang pintunya dibuka, orangnya ada di depan pintu nungguin saya pulang dari kantor. Oh. Tapi kalau tutup ini, nggak tahu dia ngajak kemana, mungkin ke pasar atau kemana, kita nggak tahu dah. Oh gitu ya, Bang. Iya, Bang. Benar. Benar. Nggak apa-apa nih. Nggak apa-apa. Bunganya makasih ya, Bang. Oh, sayang. Tuh kan. Kalau heboh kan, jadi berubah. Sekarang suami ye kalau ngeliat ye pasti nggak lari lagi. Oh, iya pasti suami Mpok bakalan makin cinta, tidak bisa pindah ke lain hati. Aduh, asik. Jadi gue kalau dandanan begini, laki gue makin cinta. Makin cinta, nggak bakalan lari. Paling Paling begitu dia ngeliat lu, dia mati. Enggak lah, namanya bercanda. Tapi tak, dia baju udah oke, sepatu oke, rambut oke. Cuman gayanya kurang oke. Oh, sebentar. Gayanya emang ada? Ada gayanya. Lu mesti pakai Ini apaan nih? Ini bulu-bulu. Ini serem, bulu dari mana? Bulu dari mana tuh? Ini nggak usah tanya, yang penting dipakai. Oh, pakai kan tuh. Pakai ginian gue. Iya, nanti lu bakalan tuh. Coba. Kan keren kan? Sawan. Pakai ginian. Ntar kalau nyambut laki gue pakai ginian. Sekarang lu cara jalannya jalan, coba jalan. Jalan. Wati, jangan begini-begini, udah kayak makan per aja. Oh, iya. Jalan Yang pelan-pelan. manis, yang manis. Jalan agak nurun, agak nonggok dong gini. Gitu. Tang ting tong ting tang ting tong, tang ting tong ting tang ting tong. Allah, emang gua topeng monyet apa? Ya enggak, maksudnya biar nambah semangat. Sekarang gini deh, misalnya gue jadi suami lu, ya, gue baru pulang kantor. Oh, lu baru pulang kantor. Oh, lu Bang Mali. Gua Bang Mali, ya. Jadi gue nyambut. Coba ya, misalnya gini. Mama. Gede amat. Apa? Nah, Udah kayak mulut buaya lu nganga begitu, ntar kemasukan cicak lagi. Jadi gimana dong, gua serba udah salah banget. begitu. Iya. Nah, sekarang gini. Apakah mama Ya ampun. Biarin deh laki gue kagak pulang-pulang nggak apa-apa. Cucok. Sembarangan, yang begini juga kita mau ya, Bu. Iya, kita juga mau. Di sini, di sini. Udah kayak di pinggirin. Cari siapa ya, Mas? Iya. Cari siapa sih? Cari saya. Cari saya. Kenalan dulu dong, langsung kenalan, langsung kenalan. Langsung kenalan. Iya. Aku lama banget, saya Lucy. Saya Nola, ini Saya Widi. Iya. Widi, Iya, Mas lagi dong Widi. kenalan. Saya Cynthia deh kalau gitu. Iya. Kita bertiga tergabung dalam Charlie Angel. Iya. Kita senang sekali deh kedatangan Iya. abang-abang semua. Iya, ganteng-ganteng Gimana, banget. iya? Iya. Udah kenapa mau tuh wangi? Udah ngomong dong. Jadi keperluannya apa, Mas? Iya. Udah. Serius, saya mencari seorang wanita yang bernama Marini. Saya Marini. Oh, saya juga Marini. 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 Saya juga Marini. Cakep banget. Bawa ke markas. Bapak siapa? Emang kenapa? Ya, ini siapa yang jadi Marini? Bukan saya, bukan. Bapak sebenarnya siapa? Kalian jangan main-main ya. Saya bawa pistol ini. Bapak keluarin dong pistol. Iya, Ampun, Bapak. Pistol beneran, ampun, Bapak. Jangan ditembak. Jangan mau tembak ya. Jangan, saya masih pengen hidup. Bapak, maaf. Perkenalkan kami dari kepolisian. Bapak nyari Polesong, Saya mencari. polesong. Sebentar, saya mencari Marini. Marini. Iya. Oh, Marini. Oh, Marini. Emang ada Emang kenapa, Pak? Oh, ya emang ada apa, Pak? Kami mencurigai Marini itu sebagai anggota sindikat narkotika. Bisa bantu kami? Iya, Bisa, Pak. bisa, Marini, bisa. kasih tahu Bisa. jangan. Di mana? Iya, gimana? Ada apa? Ayo di mana? Gimana adanya? Cepat katakan. Di mana? Di mana? Tolong, di mana? Stop, di mana? Di sana, di sana, Pak, di sana. Di sana aja. Tahu Ya, itu. ini, Pak. Katanya Katanya tahu. tahu tadi. Ini namanya Marini, Pak. Iya, Marini. Bercanda, Pak. Iya. Kalau bercanda kalian akan ditangkap. Iya. Iya. Iya, baru, jangan, Pak. Ampun, Pak. Mata saya perih, Pak. Kena keringet, Pak. Aduh, Pak, iya. Pipis, Bapak. Dia bener ditembak loh. Kebelet pipis. Lenong abang none. Ternyata ya, majikan lu narkoba, Narkoba apa sih? narkotik. Gak nyangka ternyata cantik-cantik bandar narkoba. Ternyata lu kaki tangannya, lu tukang jualan narkoba, merusak remaja orang lain. Mendingan kayak kita-kita ya, Nek ya. Merusak generasi bangsa.